Alhamdulillah, tou louanz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so permision, nou finn zwenn se swar. Avan tou, mo remersie ou ki nou finn akeyir nou azordi. E kouma mo ti finn koz avek ou avan, program ki nou finn planifie azordi, li pa exakteman enn kozri kouma nou abitie fer, me se plito enn form, enn sesion an form kestion-repons lor enn eklersisman lor enn size ki li pe dominn laktialite azordi. E sa size la, se linite. Ofet, tou bann frer, bann saver, tou bann frer e ser an Islam, zot kontan linite. Ki li swa so akida, enn mizilman, li kontan viv an fraternite avek bann lezot mizilman. Me linite, antan ki enn lalwa Lislam, kouma ou abitie dir, li ena so bann regleman, li ena so bann kondision. E kan nou get lor internet, kan bann frer, bann ser, sirtou sa bann dernie semenn ki'nn pase la, zot pe partaz bann kestion, zot pe vinn delavan avek bann remark, bann kritik lor sa size la. Kan nou get sa bann kestion la, se plito, se bann dimoun anverite ki zot finn gagn enn sertenn konfizion e zot pe melanz plizier bann lalwa dan Lislam. Zot pa pe konn fer distinksion ant bann diferan lalwa. Se akoz samem ki, kelke semenn de sela, mo finn solisit ou ki nou vinn delavan avek sa program la. Nou'nn pran bann pwin la e nou'nn rezim bann pwin la an form bann kestion. Donk, bann pwin ki mo pe vinn delavan avek ou, se bann pwin ki bann frer, bann ser finn amene dan sa bann dernie semenn la e inpe avan osi, prinsipalman lor sa size linite la. Donk, premie kestion ki nou ena, se, eski ou, Sabir Chowti, antan ki enn Salafi, eski ou dakor avek linite de bann mizilman? Donk, bann mizilman, nou pe dir, nou ena mizilman Tablig, nou ena mizilman Sunnat Jamaat, e bann mizilman dan bann lezot group ankor, eski ou dakor avek linite de tou bann mizilman? إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Alor, sa se premie kestion. Eski nou, nou dakor avek linite? Alor, premierman, premie repons a sa kestion la, se plito enn kestion, dan form enn kestion. Kan nou pe koz linite, oubien zot pe demann nou, eski nou dakor ek linite, nou, nou pe poz zot kestion, zot pe fer referans a ki linite? Si zot dir, nou pe fer referans a linite ki finn prekonize par Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, linite ki bann premie mizilman ti lor la, bann salaf ti lor la, linite ki bann oulama ansegne, alor, sa se enn linite ki nou kapav al dan sa direksion la. Nou kapav kontign koze lor la. Me si, kan pe koz linite, nou pe fer referans a linite ki bann ignoran, oubien bann egare, oubien bann roder rol ki ena enn tipe bann tandans politik, zot, zot pe koz linite. Donk sa se de linite diferan. Linite Koran, Sunna, linite ki bann salaf finn ansegne, linite ki bann oulama finn ansegne, sa se enn linite. Linite ki bann egare, zot, zot pe koze, linite ki bann ignoran oubien bann roder rol zot pe koze, li enn lot linite. E se pa nou, Al-Huda wa Nour, oubien bann Salafi, bann premie ki pe vinn dir ena de kalite linite. Zot pou rapel kan ti ena enn sheikh ki ti vinn Moris, Sheikh Anis, ti ena dan so program enn kozri ki li ti sipoze koz lor la avek tit diferans ant linite islamik e linite satanik. Enn tipe dan sa fason, seki mo pe rapel, ti enn kozri ki ti fer dan Masjid 15 Cantons, mo ti laba. Malerezman, ti zis enn tit, me pa ti koz lor la, pa ti koz lor la. Alor, seki mo pe dir, se fer diferans ant enn linite islamik e enn linite, kouma zot mem zot finn apel li, enn linite satanik, alor sa se enn kiksoz ki nou bizin fer diferans. Donk, sa se enn premie kiksoz ki nou bizin met kler. Linite, linite, linite. Nou pa kapav zis koz linite, nou bizin kone ki linite ki nou pe koze. Alor, Kan nou vinn, vedir, nou pa interese avek linite de bann egare, nou pa interese avek linite de bann ignoran, nou pa interese avek linite de bann roder rol oubien bann ki ena bann tandans politik. Nou, nou oule linite ki so sours se Koran e Sunna, linite ki bann salaf de sa ummat la, zot finn et le premie pou, kwa dir, pou pran sa linite la, e linite ki bann oulama lor la. Alor, sa linite la, alor, kom repons aster a zot kestion, eski nou dakor ek linite? Eski nou dakor ek linite? Si enn dimoun, li dir li enn mizilman, e li dir li pa dakor avek linite, li pe fer koufr. Parski linite, se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lalwa Allah, se pa nou ki inn desid pou inir, oubien nou trouv lavantaz inir, oubien, o bann mizilman, inir, sa se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki li vinn dir, mo pa dakor avek linite, li pe fer koufr. Li pe fer koufr. Me touzour, kan nou get dan lepase, finn ena bann dimoun, zot vini, zot dir, krwar dan wali Allah. Krwar dan wali Allah. Mo dir, wi, mo krwar dan wali Allah. Mo pa krwar dan to egzazerasion ki to, vedir sa bann egzazerasion ki to ena dan twa, dan wali Allah, mo pa krwar ladan. Mo krwar dan wali Allah, mo pa krwar dan to egzazerasion. Alor, kouma nou pa krwar dan egzazerasion dan wali Allah, kouma bann la takse nou? Kouma bann la takse nou? Bann la takse nou, nou pa krwar dan wali Allah. Nou pa krwar dan wali Allah. Alor, eski nou pa krwar dan wali Allah? Nou krwar dan wali Allah. Nou pa krwar dan egzazerasion. Alor, koumsa mem, linite. Eski nou dakor ek linite? Nou pa gagn drwa pa dakor ek linite. Ki nou ete nou pou pa dakor ek linite kan Allah subhanahu wa ta'ala, li, li met sa kom enn lalwa dan so din? Me nou pa dakor ek linite ki dan zot lafis, zot apel sa linite satanik. Nou pa dakor avek enn linite ki li pe kontredir Koran ek Sunna, enn linite ki bann salaf pa ti lor la, enn linite ki bann oulama pa ti lor la. Nou pa dakor ek sa linite la. Kouma nou pa dakor avek sa linite la, bann la kouma takse nou? Kouma bann la pe takse nou? Nou pa dakor ek linite. Non, nou pa gagn drwa pa dakor avek linite. Alor, nou dakor avek linite, linite ki an konformite avek Koran, avek Sunna, bann salaf ti lor la, bann oulama ti lor la. E answit, enn lot kiksoz ki li inportan nou konpran kan nou pe koz linite, se ena enn kiksoz ki deza pe inir nou antan ki mizilman, malgre nou apartenans a diferan jamaat, malgre ki nou akida, ena enn kiksoz ki deza inir nou, seki nou apel nou iman. Enn fwa ki enn dimoun li enn mizilman, li pa enn kafir, vedir ena enn fraternite islamik ki inir nou. Ena enn fraternite islamik ki inir nou, mem ki so akida, ki pa so akida, mo dakor ar li, mo pa dakor ar li, mo gagn problem ar li, mo pa gagn problem avek li. Allah Rabbul Alamin finn met sa dan Koran, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann mu'min se bann frer. Alor, mo bann frer, mo pa gagn drwa pa konsider zot kom mo frer kan Allah finn met sa dan din, ki tou mizilman se frer. Alor, sa fraternite islamik la, li deza enn linite. Li deza enn linite parmi bann mizilman ki, okontrer, li prouv bote de Lislam. Li prouv bote de Lislam, parski dan Lislam, nou pa fer diferans ant ras, oubien nasionalite, oubien ran dan lasosiete, oubien non fami, tousala, li pa sanz nanye pou nou. Nou ini dan nou iman. Nou ini dan nou iman. Answit, nou ena seki apel linite ant bann diferan jamaat. Linite ant bann diferan jamaat. Alor la, nou dir, ena enn linite ki, si nou pe al dan sa direksion la, avek bann diferans ki nou ena dan nou akida, alor la, li vinn enn linite ki li pou anti-islamik, dan lesans ki, alor, se enn linite ki, si ou pe invit pou, dir, nou gard enn kote nou bann diverzans, koumsi nou pe banaliz sa diferans de akida ki ena la, an dot mo, sa legarman dan so akida ki ena la, koumsi li pa enn gro issue, li napa enn gro issue, alor se sa linite la, an zeneral, ki nou pa dakor. Donk, kestion, eski nou dakor ek linite? Si nou pe dir linite, Koran ek Sunna, bann salaf ti lor la, bann oulama ti lor la, nou bizin dakor. Si nou vinn dir linite ki bann ignoran, oubien bann egare, oubien bann roder rol, pe roule, sa nou pa dakor, parski nou ena enn din, parey kouma sak lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin pe fer li dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor linite osi, nou ena bann lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki nou bizin al lor la. Ya, bismillah. Korek. Zis mo repran ou parol, an pou sir ki mo'nn bien konpran, e bann frer, ser ki pou get sa lor internet, ki zot inn bien konpran. Donk, kan mo'nn poz ou kestion si ou dakor, definitivman, mo pe fer referans a linite islamik. Ou pe dir mwa, ena enn premie baz linite islamik ki ou pe dakor avek bann lezot mizilman ki pa partaz mem akida, dan lesans ki lefe ki zot mizilman, ou deza ena enn sertenn linite ki pran plas ant ou avek bann la, korek? Answit, ena enn deziem nivo, nou dir linite, lefe ki zot ena sertenn kiksoz ki pa korek dan zot akida, dan zot din, la, ena enn sertenn diferans ki pou bizin fer. Eski mo'nn bien konpran sa mem? Fraternite islamik, li enn frer mizilman, nou pa pou kapav dir li pa enn frer mizilman. Sa fraternite islamik la, li deza pe ini a nou. Me nou ena enn deziem, kouma dir, staz de linite, kot nou pe demann, nou, kouma dir, nou kas bann baryer ki ena, bann baryer akida ki ena ant nou. Alor, sannla non. Vedir, akida avan tou, tawhid avan tou, sannla nou pa dakor. Nou vinn lor sa premie nivo linite la. Donk, sa premie nivo linite la, ki ou ena li an zeneral avek tou bann ki ena iman, donk avek tou bann ki mizilman. Ou finn ne dan vil, ou finn grandi dan vil. Dan ou vwazinaz, ena bann mizilman Sunna Jamaat ki pena mem akida ki ou definitivman. Eski, par exanp, ou Sabir Chauti, ou fer zot salam? Toultan, par lord Allah, vedir, kouma nou dir, kan nou konsider bann la mizilman, alor nou fer salam tou mizilman. Kouma to pe dir, alor mwa dimoun, mo pa res dan planet Mars, oubien Jupiter, oubien bann lezot planet ki ena. Nou res dan sa landrwa la, alor tou dimoun kone, tou bann frer dan sa jamaat la, oubien lot jamaat, alor toultan nou pran seki apel salam, e nou fer salam. Okontrer, seki mwa mo kapav dir, ena sertenn zot, kan mo pa'nn dakor avek zot amir, zot ki plito zot pa fer salam, oubien zot pa'nn kontan fer salam. Kanta nou, par lord Allah, nou fer salam tou mizilman, mem ki so akida li ete, nou fer salam tou mizilman, parski li enn frer mizilman. Nou pa dakor avek li, me nou fer li salam antan ki enn mizilman. Dan landrwa mem, si ena Sunna Jamaat inn mor, pe fer swalat janaza, eski ou donn ou prezans dan swalat janaza d'enn Brelwi? Alor, enn Brelwi, se kouma nou dir dan so akida ena shirk. Akida Brelwi, se akida ki ena shirk ladan. Selwi ki dir lekontrer, li enn dimoun ki dan legarman o kler. Me, kouma nou kone, dan sapit, seki apel takfir, kan nou konsider enn mizilman kafir, kan nou konsider enn ki pe atribie li a Lislam, kan nou konsider li kafir, alor sa ena bann kondision. Alor, an zeneral, nou dir, Brelwi, Jamaat, se bann ki ena shirk dan zot akida, me nou pa konsider sak enn individi ladan kom kafir. Alor, kan nou pa konsider sak individi dan Brelwi Jamaat kom kafir, nou konsider zot mizilman, alor kan zot mor, nou al dan zot, nou fer zot swalat janaza, oubien nou al met, nou asiste zot swalat janaza. Alor, par exanp, dan vil, ninport kan enn mizilman finn mor, mem ki so akida, si mo la, e, vedir, pena okenn anpesman, vedir, nou met nou prezans, vedir, pena okenn dimoun ki mor, ki, kouma dir, akoz enn Sunna Jamaat, nou pa'nn al fer so swalat janaza, sa la, non. Ok. Ou finn refit Sunna Jamaat so bann krwayans, bann aksion ki zot pe fer. La, sirtou ki finn ena sa peryod Covid la. Par exanp, si enn mizilman pe bizin led avek ou, vi ki ou konsidere par ou Jamaat, an dir alatet sa, de ou Jamaat, an dir dan vil. Si enn mizilman pe bizin led, sipa enn led finansie, enn led, li pe fer operasion, oubien li ena problem finans akoz Covid, eski ou donn ou koudme ladan, oubien akoz li enn Sunna Jamaat, nou dir non, nou pa pou donn koudme ladan? Si enn moushrik ki ador idol, li dan enn difikilte, e nou pe kapav ed li, nou ed li atraver problem Covid oubien ninport ki problem. Si enn moushrik li dan enn difikilte, sipa so zanfan pe bizin opere, oubien li perdi travay, enn moushrik nou pou ed li. Alor, kouma nou kapav refiz ed enn mizilman zis akoz ki li dan legarman? E okontrer, se enn mwayin pou ki, koumadir, nou kapav, nou ed li, pa pou anbet li, pou ki, koumadir, nou fer li vinn ver nou akida, me nou ed li antan ki enn mizilman, mem si li pa ti enn mizilman osi, enn dimoun ki dan difikilte, nou ed li. Nou pa pou refiz ed enn dimoun zis akoz enn Sunna Jamaat oubien ki Jamaat ki li ete. Sa, zame nou finn ansegn sa kalite Lislam la, oubien nou pratik sa kalite Lislam. Moris, se enn pei miltirasial. Donk, nou ena bann diferan relizion a Moris e nou ena seki apel bann group extremis relizie. Nou ena prezans de kelke group koumsa dan Moris. Si demin enn Sunna Jamaat, li pe et agrese par enn kafir, eski, ki ou stand, eski nou bizin ed li, si, definitivman, si nou ena lemwayin, eski nou deboute, nou defann li, oubien akoz ki li enn Sunna Jamaat, nou res alekar? Si enn kafir pe lev lame lor enn Sunna Jamaat, se enn kafir ki pe lev lame lor nou frer. Nou pa gagn drwa krwaz lebra, les sa kafir la bat sa mizilman la, si nou pe kapav anpes li. E si sa frer mizilman la, li an tor, nou kondann li ki li an tor, me selman malgre ki li an tor, nou pa pou les enn kafir lev lame lor nou frer mizilman. Nou pa pou les enn kafir lev lame lor nou frer mizilman, mem ki so Jamaat. E si nou frer mizilman, li ena rezon, nou pou pli definitivman defann li. Donk, mem si enn kafir, li ena rezon, e ki sa mizilman egare la, li an tor, e sa kafir la pe lev lame lor sa mizilman la, alor si nou laba, nou pa pou, koumadir, ebe, Sunna Jamaat pe gagn bate, li si gagn bate, nou, nou pe ale, sa zame, vedir enn mizilman, se enn mizilman, nou la, e pou defann li. Ou finn ekrir enn liv avek tit konsernan bid'a. Pa selman sa liv la, me ou finn fer plizier program. E dan sa bann program la, ou finn dir bann salaf pa ti pe fer salam bann bidati. Ou finn fer mansion bann salaf, ena pa finn al swalat janaza de bann bidati, ena bann salaf pa finn koze, pa finn asize avek bann bidati. E o komansman, tou repons ki ou pe donn mwa, ou pe donn mwa repons lekontrer de seki ou ansegne. Me kontradiksion alor. Kouma ena dan Koran? Kouma ena dan Koran? Zero. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammad, li le mesaze d'Allah. Bann ki avek li, zot dir anver kafir, zot ena pitie enn a lot. Eski twa, to dir anver tou kafir ki ena dan sa pei la? Reponn. Eski to enn swiver Muhammad alor? Eski to enn swiver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Dan Koran, Allah Ta'ala pe dir, Muhammad, li le mesaze d'Allah, bann ki avek li, zot dir anver kafir. To dir mwa to pa dir anver kafir, vedir to pa enn swiver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To enn swiver, oubien to pa enn swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Wi. Alor, vedir, eski sa ayat la, Muhammad sallallahu alayhi, bann swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot dir anver kafir, se enn verite oubien enn foste? Enn verite. Eski nou aplik li lor sak enn kafir? Eski nou aplik li lor sak enn kafir? Non. Ena, vedir, kan nou retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem, li pa finn et dir anver sak enn kafir. Donk, koumsa mem, vedir, si sa se enn verite, dirte anver kafir, e tomem twa ki pe obzekte, ki fer nou dir anver bidati, tomem to pa dir anver kafir. Enn fason parle, mwa, si mo pe dir bizin dir anver bidati, mo pe kontredir salaf, twa, to pe dir bizin, vedir, to pa pe et dir anver kafir, e ki kiksoz inn ansegn pou et dir anver kafir, ki li? Ayat Koran, ayat Koran. Donk, parey kouma sa ayat Koran la, li enn verite. Kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, nou relasion avek bann kafir, parfwa se jihad, parfwa se jizya, parfwa se rekonsiliasion, parfwa se rekonsiliasion, oubien bann trete, bann trete. Donk, e mem, kouma nou konn dan sira, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn evennman kot parmi, ti ena Asma bint Abi Bakr, so mama, ti vini, e li vinn pou, on va dir, vinn kot so tifi Asma, mama la moushrik, tifi la mizilmann. Asma, li vinn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eski li kapav, kouma dir, afa asilu ummi, mo mama pe vini, eski mo kapav, kouma dir, akeyir li, mo kapav, mo gard enn relasion avek li? Leprofet dir li, sili ummaki, gard to relasion avek to mama, gard to relasion avek to mama. Alor, eski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe kontredir Koran, et dir anver kafir, e isi li pe dir resevwar to mama? Non, pena kontradiksion. Alor, vedir, parey kouma nou tou, antan ki mizilman, nou pou bizin dir ki et dir anver kafir, se enn lalwa dan din sa. Si nou dir non, pa enn lalwa dan din, nou fer koufr. Nou fer koufr. Me selman, nou pou dir, pa dan tou sirkonstans, pa anver tou kafir ki nou zis vini, nou azir avek dirte. Ena so plas, ena so sirkonstans, ena so kalite dimoun. Tou koumsa pou bidati. Koumsa pou bidati, vedir, selwi ki vinn dir, nou pe ansegn ladirte anver bidati, anver bann egare, premierman, pou dir, eski mo'nn invant sa, mwa? Mwa ki'nn invant bann text oubien bann prinsip pou et dir anver bidati? Non, mo pe zis quote seki ena dan, vedir, bann salaf ti lor la, seki bann salaf ti lor la. Donk, se pa mwa, mo pa'nn invant nanye, mo pa'nn invant nanye. Donk, ladirte anver bidati, li ena li, kouma dir, o kler dan liv de bann salaf, li enn prinsip de Lislam, me anver ki bidati nou montre sa dirte la, dan ki sirkonstans, e kan nou fer li oubien meyer nou pa fer li, sa se enn lot kiksoz. Alor, an zeneral, sa dirte la, se anver bann latet bidati. Se pa anver bann awam, se pa anver enn vie kala oubien enn poupou, enn tchatcha, li pa mem kone. Sa dirte la, se pa anver sa kalite bidati la, se anver bann latet ki pe, kouma dir, pe opoz haq, zot pe opoz laverite, zot pe konbat laverite, sa dirte la, se anver bann la. Dan ki sirkonstans? Dan sirkonstans kot ahlul haq, zot for, e ena lavantaz ladan. Dan sa bann sitiasion la ki bann salaf finn ansegn ladirte, alor, kan bann salaf finn ansegn li, li form parti dan din, li pou res enn kiksoz ki form parti dan din ziska qiyama. Nou pa pou kapav dir, non, pena ladirte anver bidati, me koumsi pena ladirte anver kafir. Non, ena li dan so sirkonstans. Donk, alor, nou, vedir, antan ki bann frer salafi dan Moris, nou ena nou bann frer Sunna Jamaat, sipa Tabligh Jamaat, e nou konsider bann la viktim de lignorans, nou koz ar zot, nou azir bien anver zot, e petet anver sertenn enn ki pe opoz laverite, klerman, apre bann explikasion kler, li, anver li, enn personn spesifik, petet nou pou dir nou azir avek ladirte. Me an zeneral, non, e pena kontradiksion dan seki nou pe ansegne, alhamdulillah. Ou finn refit plizier dimoun e plizier sekt depi ki ou'nn koumans fer dawa a Moris. Andeor bann Kadiani, eski ena kit personalite ki ou, ou finn dir pena pou fer li salam, pena pou koz avek li, seki ou pe dir, eski ou aplik sa dirte la a sa personn la? E la, mo pe fer referans bann dimoun ki ou finn refite. Donk, kelkepar, se bann latet a Moris. Bann latet a Moris, petet zot pa merit ki nou fer salam, me personelman, nou pa'nn ansegn personn pou dir pa fer salam intel oubien intel. Alor, sa, li enn tipe konplike, dan lesans ki, kan nou dan enn leta islamik, ena enn amir, ena bann lakour, kot finn amenn li lakour, inn prouv li dan legarman, li'nn persiste. Alor la, kouma dir, enn lotorite, nou dir, ok, sa dimoun la, arete fer li salam. Me enn individi, kouma dir, nou pran sa lor nou, pou dir pa fer intel salam, pa fer intel salam. Alor sa, li enn tipe dir, zame nou fer sa. E kan mo pe dir zame nou fer, pa ve dir mo ena rezon kan mo pa'nn fer sa. Petet ena sertenn merit ki pa fer zot salam, me a nou nivo, nou pa'nn dir, nou pa'nn ansegn personn pa fer intel, pa fer intel salam. Ok. Dan Moris, nou ena enn group, nou kapav dir li se enn group extremis. Alatet de sa group la, se enn personn ki apel Javed, e so bann aderan, sa bann personn la, zot finn konsider, par exanp, Soudan, e enn lot, enn frer ki fer dawa, ki dan regroupman de relizion, sipa asosiasion de relizion a Moris, li finn konsider Soudan e sa frer la kom bann kafir, kom bann mourtad. E dayer, Javed, lor Facebook, li finn konsider ou osi kom mourtad, enn kafir ki finn renons Lislam. Eski pandan 20 an ki ou pe fer dawa Moris, eski ou de ou kote, ou finn konsider kikenn kom mourtad ou kafir? Mourtad vedir so disan halal. Mourtad vedir so disan halal. E sa, nou, zame nou fer sa, e zame nou pans dan sa direksion la, e nou akida pa ansegn nou sa. E, kouma nou dir, si ti ena enn Leta Islamik, inn amenn li, sa, enn dimoun ki pe invit ver shirk, inn amenn li dan lakour, e inn prouv li, li persiste, Leta dekret li, vedir dan lakour, li dekrete kom enn mourtad, e la pa pou zis dekret li kom mourtad, la pou dekret li kom mourtad, e ki pou ete? Pou fer exekit li. Me nou, zame nou ansegn kikenn ki li enn kafir, enn tel enn kafir, oubien enn tel enn mourtad. Sa se akida, sa se plito bann ki, kouma dir, ena disan Khawarij dan zot. Se zot ki, kouma dir, prese pou fer takfir, oubien prese pou konsider dimoun kom mourtad. Allah protez nou. Nou ena bann frer a Moris, bann frer ki fer dawa, zot pa fer takfir personn, me selman, par exanp, zot ena enn sertenn proximite, oubien zot montre ki zot dakor, par exanp, avek enn mouvman ki koni kom ISIS, ki li, li konsider lasosiete mizilmann kom kafir, setadir bann ki pa ader zot avek li, avek so khalifa. E dan lot kote, nou ena enn literer koni kom Said Qutb, ki li osi, li finn fer seki nou apel an angle mass takfir, savedir lasosiete, li finn konsider zot kom kafir. Malgre ki sa bann frer la, zot, zot pa fer takfir, zot finn montre ki zot dakor, par exanp, avek sa literer la, zot defann li. Ou ki ou pozision fas a bann group oubien bann individi ki zot, zot pe fer takfir? Ki ou pozision fas a bann dimoun la? Lakoz ki zordi dimoun pa pe kontan Al-Huda wa Nour, se parski nou pe dir ki kan nou ena enn akida tawhid, nou ena enn akida, enn manhaj ki bann salaf ki nou bizin pe mars lor la, alor ena bann inplikasion parmi se, tou sa bann dimoun ki finn vinn enn sours de fitna oubien enn sours de legarman parmi bann mizilman, ki sa finn donn nesans a takfir, sa finn donn nesans a bann group kouma ISIS, alor nou devwar se averti kont bann la, sa bann ki pe side avek bann la, oubien pe defann bann la, oubien mem finn mem, kouma dir, prezant bann la kom sa se bann vre mizilman, alor pena dout zot dan, zot pe fer enn erer kapital. Alor kan nou repet sa bann zafer la, ki ena pa nou kontan. E sete nou devwar pou averti dimoun kont legarman e pou nou prop dibien, e kanmem enn devwar lor nou anver din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa kapav, kouma dir, ena bann dimoun pe invit ver bann ki, mem ki zot, zot kapav dir nou pa krwar dan takfir, nou pa pe fer takfir, me kan zot pe pous bann dimoun ver bann ki, kouma dir, bann Said Qutb e lezot, ki sa bann la se lasours takfir, e se nou devwar pou averti kont sa.